andros o gi clyfar. Mae o yn clirio tir mor hawdd. Mae o'n gerddwr da tu ôl i'w ddefed, a mae gynno fo afel da i ddefed, a mae hynny'n bwysig ofnadwy. Wel, mae Joc yn wrandwr da. Bil da o gi, mae'n goes hir ac mae'n clirio tir yn ffast. Yn ôl y mis Medi, mi gynhaliwyd y Treialon Cŵn Defaid Rhyngwladol yn Castle Howard, Swydd Efrog, ac mae deg i ddeud fod criw y Cymru wedi creu dipyn o argraff dros y ffin. Ar ôl 2 ddiwrnod o gystadlu brwd, mi ddoth 5 Cymro i'r rownd derfynol, gyda Dewi Jenkins o Dal y Bont ger Aberystwyth yn dod i'r brig, yn cipio'r brif bencampwriaeth rhyngwladol gyda'i gi Joc. Sut brofiad ydi o i fod yn brif bencampwr rhyngwladol? Ti wedi curo pawb yma na i bob pwrpas, ynddo? Do, mae'n dechrau synco fewn erbyn hyn. Mae dipyn amser wedi mynd, ond dal methu credu'r beth weithiau bod chi'n deffro'n bore. A deimlad arbennig. I gyrraedd y ffainel, goffodd Joc a fi weithio reit galed. Oedd y cloc yn erbyn ni, a mi ath dafad i orwedd yn y ring. A erbyn ni, o'n i wedi cydio'n cortyn yr half y gorlan, so ni'n methu dod o'na. So ni'n dibynnu ar Joc, really, i roi amser iddi, a wedyn trio codi hi ar ei thrad efo defnyddio mantes y tir. A mi gododd hi, a diolch byth oedd, so ni orffen 17 eiliad i fynd. A wedyn, beth am yr hydiad ar y diwrnod mawr te? Ie, wel, oedd hwnnw, chybod, oedd bach o pressure off, o'n i wedi cyflawni be o'n isa, ni wedi cyrraedd y ffainel, chybod, wedyn nes i fwynhau y ffainel, lot o Gymru fewn, a nath pethau jyst mynd iddyn ni, wedi gwir. Dyda bach o hanes Joc te? Cardiw Joc. Ges i yn 8 wythnos oed gan Martha Morgan o Tregaron. Cael yn ôl fel service am yr hen mos oedd efo fi. Fe sy'n lwcus iawn o gael mos yn anreg gan y diweddar Dei Jones Llanilar. A ngofiau byth o'r anreg yna. A dyna'r ci Border Collie cyntaf i fi gael. A droiodd allan i fod yn un da. Mae'n bach o fechod fod Dei ddim yma i weld fi'n ennill, ond fi'n siŵr bod yn edrych lawr efo gwen fawr ar ei wyneb yn rhywle. A thestyn balchder o'r mwyaf oedd hi'r capten buddigol, Aled Owen o Dinant ger Corwen. Yn arwain y tîm am y 6 tro eleni, i brofiad heleth o gystadlu ar hyd y blynyddoedd yn amlwg wedi bod yn allweddol i lwyddiant y garfan genedlaethol. Ac ar ben bopeth, y fo gipiodd yr is bencampwriaeth ar y diwrnod terfynol. Felly Castle Howard, sut fath o gwrs oedd o? Wel, oedd yn wahanol iawn i ddweud y gwir. Pan eithon ni uneg gyntaf, o'n i'n modd diom yn fawr iawn. O'n i'n sefyll fel bos ni ar ben y boncyn yma ac yn edrych i lawr. Ond erbyn dall, mi oedd o dipyn mwy. Unwaith o'n i wedi cyrraedd lawr i gwylod ac yn edrych yn ôl i fyny, oedd o'n glamp o'n gwrs ydyn de. Ie. A wedyn 2 ddiwrnod o gystadlu, wrth gwrs, a be oedd y disgwyliadau cyn i bethau ddechrau? Wel, wrth reswm, o'n i'n gobeithio, o'n i wedi rhedeg yn yr genedlaethol i lawr yn Sir Benfro ar ddefed reit debyg i bi oedd yn Castle Howard, llyn de. Ac mi oedd yr disgwyliadau yn reit uchel. A felly buodd i fyd, ynddo, mi ar ni ennill y tîm yn diwedd ynddo. Felly cael 5 peilod drodd i'r rownd derfynol, faint o gamp ydi hynny? O, gamp fawr iawn. Ac yn dod i fyny i'r 7 ucha hefyd, ynddo. Jyst i dynnu dy goes, ti rwch ydi bach 2 bwynt oedd yn ddeu rhwng dda ti a Dewi Jenkins. Lle ath y 2 bwynt na? Wel, mi oedd hi'n agos iawn. Ac i ddweud y gwir, dydw i erioed wedi bod yn falch o fod yn ail, ond mi oedd y 2 yn ni yn heiddi bod yna, ac mi o'n i wedi mlesio'n arw efo ffordd weithio byd mi yn anffodus, nath o ddim tra'n ôl yn dda iawn, ac y fanno gollais i. Ond dwi'n falch iawn dros Dewi. Ar yr ochr fridio, mae'r elfen o fagu a gwerthu llinach y cŵn wedi datblygu dros y blynyddoedd, ac erbyn hyn yn elfen hollbwysig o'r byd cystadlu. Mae'r oes yn newid, chybod, oedd yr Treialon yn cael ei live streamo, so yna bobl yn edrych arni dros y byd i gyd.
sydd yn dda, os o'ch chi'n cael hwyl dda, ond os o'ch chi'n cael hwyl ddim cystal, oedd ddim cystal job. Ond ie, na, mae Cŵn Defaid dros y byd yn nice, a mae diddordeb dros y byd i gyd. Na chdi. A beth am dy lwyddiannau di o ran hynny, o ran gwerthu? Mae gen ti gŵn, mae gen ti waed wedi mynd ar hyd y lle dy byd, mae'n debyg? Oes, mae cho galw am waed, chybod, o joc erbyn hyn. Ie, mae'n edrych bod e'n bridio reit dda, mae'n bwysig i fi bod pobl yn hapus efo beth maen nhw'n gael. Lot o had yn mynd drosodd i Seland Newydd, Awstralia, De Affrica, Brazil, Argentina. Yn y wrthreswm, sy'n costio lot iddyn nhw brynu ci, a be maen nhw'n neud wan ydy prynu rad, ynde. Mae'n amlwg fod Carfan Cymru wedi cael blwyddyn i'w chofio, ac mae'r dyfodol yn edrych yn addawol iawn i'r tîm cenedlaethol. Os ydych chi'n sefyll yn llonydd ar y job yma, fyddwch chi'n cael eich gadael ar ôl. So, na, mae'n ddigon o gystadlaethau i feddwl am blwyddyn nesaf. A'r nursery sydd o'n blaen ni'r geia yma nawr, so cael un neu ddau o'r hynny'n barod. Be di'r cam nesaf i Aled Owen? Dwi'n bod falle bod y ci o droi dron ymddeol, mae Aled yn dal i fynd? Wel, dwi'n gobeithio byddai'n dal i fynd am dipyn. Rhaid fi drio cael y llaw i'ch ar dewi bydd. A dyna chi rybydd yma na ar gyfer y dyfodol i Dewi Jenkins a Her. Da iawn.